Di sini ada satu orang perempuan. Apa dia buat ini? Bakang ini bau belasan ini. Oh, dia sedang lipat kain. Oke, perempuan yang baik. Begini kamu lipat kain. Tapi bagus juga lipat kain lah. Ai. Ini pula di perempuan. Kenapa dia punya baju udah lampu-lampu ini? Dia ada katak, hewan peliharaan dia. Oi! Ih, dia pergi makan kepala katak. Tell me you have small boobs without actually saying it. Kamu tengok kena gigit ini, kena gigit itu dia. Di sini kita sedang menengok. Oh. Oke. Oh, dia buat gelas. Kutur pikiran. Nih, kamu tunggu nih laki-laki yang bodoh ini. Perhatian kepada perempuan-perempuan yang masih single, boleh datang ke taman laki-laki ini. Dijamin Anda akan mendapat surga. Wow, smart ini dia punya filter. Oh wow. Oh, dan buat cium. Oh. Gigi palsu dia. The key to a good long stroke is No. You nasty. Oh my. to the tip. No. Tengok bah cara mencuci feminin 2021. Pencuci feminin. Feminine wash. Oke, ini kita nembak perempuan. Apa dia mau buat ini? Oh, dia mau menjastik. Dia mau menarik. Oh, alo, hilang sip. Hitam. Only boys will understand. Apa ini? Kondom? Sembarangan orang buang kondom tahu? Ada? Apa ini? Kenapa macam kondom ini? Apa ini? Hewan? Wih, hewan. Wih, panjangnya. Ini masih galba. Ai të dalë në televizor duke pedaluar bicikletën. Gini, në lejto. 100 nga ju në qef kohët e fundit